Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ikhwani wa akhawati fillah, ekkán cúndor kissá loiyaré onorar muúntu pec óir. Kissá óilde yián, yián uggwá sahabiya ansariya radiyallahu anha, ibar nam óilde Sahla. Ar baáz kiyé Rumaila yó hoiyé, lokob accíl de ar Rumaisa, kuniya accíl de Ummu Sulaim radiyallahu anha, ansari uggwá maiyafua. Foóila cúrut cúrut musolman óiye de éçe bútore. Ibar foóila zamai accíl de ayyamul jahiliyar mazé Malik bin Nadar. Zettór mazé musolman óiye Ummu Sulaim, zamairé musolman óibolla hoiyé, zamai guccá óiye, góttun niliyaré Cámor ikká giyégói, héçe mori giyégói. Yar baade Ummu Sulaim radiyallahu anha ekela zindigi gorér, duwá fua asé ehón, Anas bin Malik, Al Bara bin Malik. Te uggwá ansari, ibá óilde Abu Talha radiyallahu anhu, tañí biya goríbolla buliyaré hóbor di feçaiyé. Anas bin Malik radiyallahu anhu ye añáráre hádis ibá boyan gorér. Abu Talha ye bóle ki goijjé, Ummu Sulaimoré biya goríbolla khitba diyé. Zettór mazé khitba diyé, Ummu Sulaim radiyallahu anha ye hoódde, "Ya Aba Talha, tuáñr dilla manúic ókkolore hoódde rod gorá no za, tuáñr bútore bicí bála sifot asé, lekin tuñí óila de kafer, ehón musolman no. Musolman loiyaré kafer loi biya ói no fare. Te añí musolman, añálla buli jayes no óibo. Tuñí zodi musolman ódde óile, añí tuáñttú mohór no loiyum. Tuñí Islamor mazé aiyór de musolman ódde yián mohór diyaré tuñí añáre biya gorí faribá." Subhanallah. Hondilla cúndor kissá só. Hondilla cúndor akol demak ola maiyafua só. Añárar bútore endilla akol demak hín anon sa. Zamaiyain zodi dindar no ódde óile, maiyafuainde zamaiyaindore dindar banaité asan. Beci maiyafuainde zamaiyaindore dindar banaiyé de asé, fuainsaindore dindar banaiyé de asé. Tóile ehón Ummu Sulaimor kissá aró fúno. Ummu Sulaimore Allah tabaraka wa taala bicí akol diyé, bicí hékmot diyé, beca beci cakciya kawiya, bicí bahádur accíl. Te Rosul sallallahu alaihi wasallamor fúañre bout gozowator mazé córik óiye. Gozowatul Hunainor mazé bóle, Gozowatul Hunainor mazé átor mazé ekkán tolowar loiyé. Rosul sallallahu alaihi wasallame bicí ki goittó, izzot goittó, ehteram goittó. "Ma hadha al khanjar, ya Ummu Sulaim, yián ki, yián kiyólla loiyó?" En hoiyaré Rosul sallallahu alaihi wasallamore hoódde, "Ittakhadhtuhu in dana minni ahadun minal mushrikin baqqartu batnah." Hoódde, añí yián átot loiyí de kiyólla, honó mucirikin addá háiye de óile ekkuare fetthua siri félai farim fán. Hondilla bahádur sóna, subhanallah. Subhanallah. Radiyallahu anha. Beca beci Rosul sallallahu alaihi wasallamore muhabbot goittó, Allar nobi ziyarot goittó zaito. Ekdin Rosul sallallahu alaihi wasallam gúm giyé de éçe, e Ummu Sulaime ki gorér, Allar nobittún de asé gám bair ódde, gám inore asté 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 botolor mazé lor. Rosul sallallahu alaihi wasallame tam faiyé, "Ya Ummu Sulaim, ki gorór?" "Ya Rosulallah," hoódde, "tuáñr gám inore loiyaré," hoódde, "añára atoror mazé diyaré, ya Rosulallah, añárar atororé kúcbu banai de." Salawatullahi wa salamuhu alaihi. Atororé kúcbu banai de bóle, ya Allah. Rosul sallallahu alaihi wasallamor gám atorottún aró beci kúcbu de. Ikhwani wa akhawati fillah, añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidul Anbiya, zedún nobi asé beggúnor borowa, Khatamun Nabiyyin, zedún nobi asé beggúnor aháriwa. E Muhammad sallallahu alaihi wasallamor ummot añára. Añára keén nobir ummot? Añára hoçé así? Añára har sunnot loiyaré fokor gorí, har sunnot añárar bútore aní. Subhanallah. E Ummu Sulaim radiyallahu anha Allar nobir muhabbotor mazé ki goijjé? Anas bin Malik radiyallahu anhure Allar nobir hédmot goríbolla di félaiye. Allar nobir hédmot goitté de Anas bin Malik radiyallahu anhu. Anas bin Malik radiyallahu anhu uggwá hoto boro sahabi boinné Allar nobir hédmotor mazé. Allar nobittú hodún hádis cíkké, hodún akhlak cíkké, hodún elóm cíkké. Rosul sallallahu alaihi wasallame beca beci dua goijjé Anas bin Malik radiyallahu anhu. Hotá eçé no, hotá asolor mazé hoçé hoilé, fuainsaindor torbiyot akhlak keéngorí cíkaibo yiánor mazé. Fuainsaindore har dháke dile, har hañsé dile akhlak beci cíki faribó, yián akkolor demagor mazé loiyaré Anas bin Malike ki goijjé, afwan, Ummu Sulaime Anas bin Malikore Allar nobir hédmotor maze diyé de. Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ottún aró eto boro elóm ola, akhlak ola, Allar bonda ókkolor bútore ar kiyé nái. Héen uggúa nobir hañsé zaiyóre diyé goi de. Añáráttu kengóra foribó, añárar fuain kengóre akhlak cíkaibolla, taalim cíkaibolla, akal cíkaibolla, elóm cíkaibolla, ebadot cíkaibolla, hoçé loi za foribó, hoçé diya foribó. Maa babottú beci sinta gora foribó, yiánor maze beca beci sinta gora foribó. Ikhwani wa akhwati fillah. Anas bin Malikor maa Ummu Sulaim radiyallahu anha cúde yiánor maze fuain sáindore torbiyot don, akhlak cíkon, yiánor maze accíl de no, beca beci ebadot goittó, tosbih eri no dito. Etolla Ibne Hajar rahmatullahi alaihi taarif gorédde, جمعت بين العبادة, ebadot gorér, ebadot, والتربية، جمعت يعني بين العبادة والتربية وخدمة الزوج والجهاد في سبيل الله. Subhanallah. Uggwá maiyafua Allaye híbar bútore ebadot ó diyé, fuain sáindore torbiyot don yián ó diyé, zoujor hédmot goron yián ó diyé, Allar rastar maze jihad ó goittó giyé. Yá Abu Talhare biya goijjé, íbattú uggwá fua óiye, íbar nam raikké de Abdullah. Umuman ya ikhwani wa akhwati fillah, Ummu Sulaim radiyallahu anha cúde bana yiánor maze no, al-iqtisad, yani góror mal doulot inore beca beci hefazot goittó. Beca beci hefazot goittó, zamair malottún uggwá thiañ zamair ejazot sára hóros no goittó. Zamaiye dile, hono uggwá thiañ íbare dile, iín tolla hoi dile, toi Ummu Sulaime ki goittó? Loiyaré Allar rastar maze sodka goittó. ويطعمون الطعام على حبه. Zamaiye thiañ diye, thiañ íballa ador asé, thiañ íba faile hoto kúci, lakin ki goijjé? Salak maiyafua. Salak maiyafua íba ki goijjé? Akérotolla zinotor saman toiyar goijjé. Eçé duniyar maze no kini mui loiyaré duniyar soru saman, duniyar cúna sandi hosori no kini ki goijjé? Akérotor cúna sandilla buli aré, akérotor dase kanzolla buli thiañ joma goijjé. ويطعمون الطعام على حبه. Thiañ íballa buli aré ador, muhabbot, arzu, tamanna beggún asé, thiañre beggúne muhabbot goré. Lakin íba sodka goittó. Yar baade Ansaror maiyafuain ókkolore bóle ki cíkaito? Keéngorí thiañ foicá hóros goríbo yián cíkaito. Ar beci saf sutura accíl de hoódde, كانت تعلم نساء الأنصار تنظيف البيوت. Gór bari keéngorí saf goríbo, Ansaror maiyafuaindóre yián uddá cíkaito. Hone cíkaito de? Ummu Sulaim radiyallahu anha. E Rosul sallallahu alaihi wasallamore dawot dito. Anas ibn Malik radiyallahu anhu ye hoódde, Allar nobiye añár maáre eçé zaito, gile héçe hána háito. Eddubba bóle, yani Anas bin Malik hoódde, كان الرسول صلى الله عليه وسلم يدخل بيتنا فيجد عندنا الدباء، يعني القرع, zin hodu, hoñri hodu iniya, فيأكل منه. Hádisor maze asé. E Rosul sallallahu alaihi wasallame hondilla izzot ehteram goittó, tar góror maze ziyarot goittó zaito, hána faní háito Rosul sallallahu alaihi wasallam. Rosul sallallahu alaihi wasallame hána hín háidde óile hondilla borkot. Yar baade diba Abu Talhattú fua uggwá óiye Abdullah, íba bout lamba kissá asé. E kissá híyan onoráre dhikká rakí fore hoiyum incállah. E fua íba óiye dé foila cúrur mazé óiye dé, hela foila cúrur mazé honi goré, kessú hábaito no de Rosul sallallahu alaihi wasallamor hát mubarok lói uggwá házur háwa óiye. Subhanallah. Ya akhawati fillah, añára hoçé sáhabaye keram ókkolor beçiyain hoçé só. Nizor beçalla buli ar beci cúndor gorí házi mazi tákito, beci saf sutura gorí tákito. Nizor zamaiware malekor dilla gorí are giya goittó, izzot goittó, ehteram goittó. Uggwá añár góror maze malek raza hoito buli. Tóile ya akhawati fillah, añár górore cánti goittó mone hoile, añár fuain-sáindore torbiyot akhlak cíkaito mone hoile, añárattú sáhabaye keram ókkolor, sahabiyat ókkolor kissare fúna foribó. Itarar dhilla solibólla buli añárar dilore boraiyore ana foribó. Duniyar cúndori, duniyar cabaci yiánore dhikká gorí eri, maincór hotábattá yiánore dhikká gorí eri, Kuran hádisor hotáre fúniyore, iín loi amol goron, yián óilde añárar ham. Yiánor maze duniyar maze añárar cánti asé, añárar góror bútore cánti asé, góror bútore itminan asé, akérator maze Allar rozamondi jonnot asé, biiznillah tabaraka wa taala. Aijja sósai Anas bin Malik, Al-Bara bin Malik, híndilla Abdullah bin Abi Talha Al-Ansari, hoto boro boro sahabi, hodún musolmanor hédmot goijjé. Aijja foijjonto musolmane taralla dua gorer. Te añárar fuain endilla óile, añára duniyaittú gile goi, añárar fuain duniyaittú gile goi, dua gorí táibo de no né. Yíanottún aró beci behétor, as-sarwa, mal ar ki asé, neemot ar ki asé. Allah beggúnore toufik douk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.